Maluk sira, ohin Mambo Terra Sarani Gusmão to'o ona iha suku Fatubesi ba loron ohin dia 18 de março tinan 2023. Ne'ebé iha suku Fatubesi, postu administrativu Hatuleube, munisípiu Ermera, sei hala'o konsolidasaun. No mós triplanu, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão sei asiste diretamente tomada de posse ba estrutura Makurasis iha postu administrativu Hatuleube, munisípiu Ermera. Tuir informasaun ne'ebé ami asesu katak estrutura Makurasis hamutuk ema na'in 77 mak sei simu tomada de posse iha tempu ne'e daudaun. Maluk sira, mai hamutuk ho ha'u Carlito Soares, jornalista freelance, ita akompaña serimónia no atividades ne'e to'o remata. Husi suku Fatubesi, postu administrativu Hatuleube, munisípiu Ermera, ha'u Carlito Soares, jornalista freelance. Maluk sira, mai ita nafatin akompaña serimónia tomada de posse estrutura Makurasis, ao mesmo tempo konsolidasaun partidu CNRT, partidu CNRT, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão to'o ona iha fatin.